El sonido fue como un rugido antiguo, el crujido de la tierra partiéndose en dos. El río Ebro gemía bajo el peso de la maquinaria, y el aire olía a metal y promesas rotas. Diego Serrano dijo: «Nos roban el pulso del valle». Laura Serrano lo miró desde la orilla. Sus ojos brillaban con el reflejo del agua moribunda. Rodrigo Esteves observaba desde su coche negro, el humo del cigarro cortando el amanecer. Las ramas caían como cuerpos rendidos, y el silencio posterior dolía más que el ruido. Elena Martín anotaba todo en su cuaderno, con manos temblorosas, como si escribir pudiera detener la tragedia. Tomás Serrano bajó la mirada, fingiendo no reconocer su culpa. Mateo Ruiz, el niño, sostenía una piedra, pero no sabía si lanzarla o llorar. «El río herido», murmuró un sonido que parecía humano. El agua dejó de fluir y todos comprendieron que algo sagrado acababa de morir. Y entonces la tierra tembló, como si guardara un secreto. El sol apenas se alzaba, pero el valle ya parecía enfermo. Diego Serrano caminó junto al cauce seco, cada paso hundiéndose en la herida de barro. Laura Serrano dijo: «Este río era tu sangre». Él no respondió. Rodrigo Esteves observaba desde la colina, hablando por teléfono sobre progreso y energía limpia. Elena Martín intentaba grabar el sonido del agua detenida, pero solo captaba un zumbido triste. Tomás Serrano encendió un cigarrillo, ocultando su nerviosismo. Mateo Ruiz seguía las huellas de un pez atrapado en el fango. Todo olía a óxido, y cuando Diego levantó una piedra y vio la sangre del río, un líquido negro, comprendió que la codicia había mordido más hondo de lo que nadie imaginó. Podría detener lo que ya estaba muerto. El viento arrastraba el olor del motor y del miedo. Diego Serrano escuchó los generadores rugir desde el otro lado del valle. Elena Martín dijo: «Van a represar el agua esta noche». Su voz tembló. Tomás Serrano evitó mirarlos, girando su anillo con los dedos. Rodrigo Esteves firmaba papeles bajo una carpa blanca. Laura Serrano murmuraba viejas canciones, intentando apaciguar al río. Mateo Ruiz soltó una carcajada nerviosa, sin saber por qué. Las cigarras callaron de repente, como si entendieran el peligro. Diego sintió el pulso de la tierra bajo sus pies. Un latido débil. «El río no se rendirá», dijo, y el eco de su voz pareció venir desde las profundidades. Pero el valle guardó silencio, como si esperara algo peor. La maquinaria llegó con luces rojas como heridas abiertas. Diego Serrano corrió hacia el río, gritando que se detuvieran. Laura Serrano cayó de rodillas, rezando entre sollozos. Rodrigo Esteves no miró atrás. Elena Martín grababa con su cámara, lágrimas mezcladas con polvo. Tomás Serrano, desde la excavadora, no levantó la vista. Mateo Ruiz se cubrió los oídos. El rugido del motor devoró los gritos humanos. Las aguas se elevaron, mezcladas con barro, y el aire se volvió pesado, irrespirable. Cuando todo se detuvo, el silencio fue tan espeso como la sangre del suelo. Diego se giró lentamente hacia su hermano. Su voz salió quebrada. «¿Qué has hecho, Tomás?». El eco se perdió en el humo. El amanecer trajo una calma engañosa. El río parecía dormido, pero el aire vibraba con un lamento invisible. Diego Serrano se arrodilló junto al cauce y hundió las manos en el agua turbia. Laura Serrano dijo: «El río te escucha». Él asintió, sin hablar. Rodrigo Esteves recibió una llamada de la prensa. Sonrió satisfecho. Elena Martín tomó una foto del reflejo del sol,
pero vio solo oscuridad. Tomás Serrano se alejó hacia el bosque con la mirada vacía. Mateo Ruiz encontró una pequeña rana agonizando. La colocó sobre una hoja y la soltó al agua. El silencio se volvió espeso y el río susurró algo que nadie entendió. ¿Era un adiós o una advertencia? El trueno no venía del cielo, sino de las máquinas avanzando río arriba. Diego Serrano corrió entre el barro, jadeando, mientras el rugido metálico se mezclaba con gritos de hombres. Elena Martín gritó: «¡Nos están cercando!». Las luces blancas de los camiones cortaban la niebla. Laura Serrano salió de su casa con una lámpara. Su sombra temblaba en las paredes. Rodrigo Esteves miraba los planos bajo la lluvia. Su sonrisa fría se reflejaba en el agua. Tomás Serrano evitaba su mirada, sosteniendo el casco entre las manos. Diego cayó de rodillas, escuchando el temblor del suelo. El agua comenzó a retroceder, tragándose a sí misma. «El río se ahoga», dijo Diego, con la voz rota. Y entonces un disparo retumbó, y el eco se perdió entre los árboles. El amanecer llegó como una herida abierta. Diego Serrano y Elena Martín se refugiaron en un viejo granero, los dos temblando bajo las goteras. Ella dijo: «No podemos ganarles». Él respondió: «El río aún tiene voz». Afuera, el viento silbaba como un lamento. Laura Serrano preparaba agua caliente, su mirada perdida en el humo. Rodrigo Esteves daba entrevistas en televisión, hablando de renovación ecológica. Tomás Serrano, sentado en silencio, observaba el llavero de la empresa, que ahora le pagaba por destruir su tierra. Mateo Ruiz jugaba con una rama rota, imitando un barco en el barro. El silencio se volvió insoportable. Diego tomó una decisión. Levantó la cabeza y susurró: «Si el río muere, nosotros morimos con él». La conferencia de prensa comenzó bajo un cielo de acero. Rodrigo Esteves subió al podio, con su traje impecable y una sonrisa de serpiente. «Estamos salvando el futuro», dijo. Mientras detrás de él el mapa del río mostraba una represa gigante. Diego Serrano observaba desde la multitud, la rabia contenida bajo el abrigo mojado. Elena Martín filmaba en secreto, sus ojos ardiendo de indignación. «Tonta de Ashra, pítame atentón». Laura Serrano susurró: «Ese hombre vende aire». Tomás Serrano se encontraba junto al escenario, nervioso, sin saber si proteger a su hermano o al patrón. Los aplausos se mezclaron con el ruido de las máquinas encendiéndose a lo lejos. Diego gritó: «¡Ese río no te pertenece!». El sonido de las sirenas respondió antes que nadie. El control estaba del lado del poder. En la vieja casa junto al molino, Laura Serrano encendió una vela y colocó sobre la mesa un cuenco de agua. «Tu abuelo juró proteger este cauce», dijo. Diego Serrano la escuchó en silencio. La vela proyectaba sombras que parecían raíces moviéndose. Elena Martín observaba los dibujos tallados en la pared. Peces, árboles y un símbolo espiral. «Es la marca del río», murmuró. Laura añadió: «Cada generación paga un precio por olvidarla». El viento sopló y la llama titiló. Tomás Serrano apareció en la puerta, empapado, sin atreverse a entrar. «No puedes salvar lo que ya vendí», dijo, su voz temblorosa. Diego se levantó. «Entonces solo queda recuperarlo». La vela se apagó. La noche olía a tierra mojada y decisión. Diego Serrano se colocó la chaqueta y guardó un mapa bajo el brazo. «Si no detenemos la represa esta noche,
Será tarde, dijo. Elena Martín asintió. Su mirada firme. Laura Serrano los observó desde la ventana, rezando sin palabras. Tomás Serrano, en la oscuridad del camino, encendió el motor del camión y esperó, dividido entre dos mundos. Rodrigo Esteves, en su oficina iluminada, firmaba el último permiso de construcción. Diego se detuvo un momento y miró el río, susurrando: «Aguanta un poco más». El agua respondió con un rumor profundo, como un corazón que aún late, y en ese sonido nació su decisión. Pelearía, aunque la tierra lo tragara. El valle despertó bajo una falsa calma. El agua fluía de nuevo, pero tenía un color turbio, casi gris. Diego Serrano caminó junto al cauce, sintiendo que algo había cambiado. Elena Martín sonrió débilmente. Parece que el río respira otra vez. Laura Serrano, desde la casa, preparaba pan como si nada malo hubiera pasado. Rodrigo Esteves había desaparecido de la prensa, y Tomás Serrano había vuelto al pueblo con regalos para todos. Nadie sospechaba, pero el aire olía a traición, a gas y a mentira. Mateo Ruiz lanzó una piedra al agua y el eco sonó hueco, como si el río respondiera con desconfianza. Diego miró el horizonte, vio humo ascender desde el bosque y sintió un nudo en el pecho. «Esto no está bien», murmuró, y el viento le devolvió un susurro, como una advertencia. Esa tarde, bajo el viejo puente, Diego Serrano y Tomás Serrano compartieron una botella de vino. «No podemos seguir peleando», dijo Tomás, con voz cansada. Diego lo miró con ternura, recordando su infancia. Elena Martín observaba desde la distancia, dudando en acercarse. «Volvamos a empezar», insistió Tomás. El silencio se volvió espeso, solo roto por el fluir débil del agua. Diego respondió: «Si lo dices de verdad, ayúdame a detenerlos». Tomás bajó la mirada y dijo: «Te lo prometo». Pero sus manos temblaban. Laura Serrano rezaba en su casa, sin saber que el juramento de su hijo estaba vacío. La noche cayó sobre el valle, y las luciérnagas brillaron como mentiras en el aire. Algo se estaba preparando, aunque nadie lo sabía. Al amanecer, Rodrigo Esteves apareció en el pueblo con escoltas. Su coche brillaba como una amenaza. Diego Serrano se enfrentó a él. «Prometiste respetar la tierra», gritó. Rodrigo sonrió. «Cumplí mi palabra. Pero tú no entendiste el precio». Elena Martín grababa la escena con el corazón acelerado. Tomás Serrano se acercó al empresario, y el gesto heló a Diego. «¿Qué haces?», preguntó. «Negociando lo que tú destruiste», respondió su hermano. El ruido de las cámaras, los murmullos, la tensión. Rodrigo dijo: «A veces, la familia es el obstáculo del progreso». Diego avanzó, pero Tomás lo detuvo. En sus ojos había culpa y ambición mezcladas. La multitud observaba sin entender que acababan de presenciar el inicio del fin. La lluvia cayó sin aviso. Diego Serrano siguió a Tomás Serrano hasta el almacén junto al río. Dentro, el ruido de motores retumbaba. «¿Qué escondes?», gritó Diego. Su hermano se giró, con los ojos llenos de lágrimas. «Es tarde, Diego. El acuerdo está firmado». Rodrigo Esteves apareció entre sombras. «Tu hermano me vendió el cauce por un nuevo futuro». El eco de esas palabras desgarró el aire. Diego avanzó temblando. Tomás gritó: «No tuve elección». Diego respondió: «Siempre la tuviste». Entonces una explosión retumbó. El tanque de combustible estalló, lanzando llamas al cielo.
Rodrigo huyó. Diego intentó alcanzar a su hermano, pero solo encontró fuego y humo. La traición tenía rostro y sangre, y el río rugió como nunca antes. El amanecer trajo solo cenizas. Diego Serrano despertó junto al río ennegrecido, cubierto de lodo y humo. Las aguas hervían y los peces flotaban muertos. Elena Martín lo encontró tambaleante. «¿Tomás?», preguntó. Diego no respondió. Laura Serrano llegó corriendo, su rostro manchado de lágrimas. Rodrigo Esteves había escapado. El viento soplaba, arrastrando olor a hierro quemado. Diego miró el horizonte y vio el molino destruido. «El río se vengará», dijo con voz baja. Elena tomó su mano, temblando. «Entonces no lo detendremos», respondió ella. Diego levantó la vista al cielo, donde las nubes formaban una espiral negra. La traición ya era historia, y la naturaleza comenzaba su ajuste. El silencio dolió más que el fuego. El amanecer llegó mudo, sin canto de pájaros ni rumor de hojas. Diego Serrano se levantó entre cenizas húmedas. El aire olía a metal y pérdida. El río era apenas un espejo roto. Elena Martín observaba en silencio, sus ojos vacíos. «Todo lo que tocamos muere», dijo ella. Diego no contestó. Solo miró su reflejo distorsionado. Laura Serrano caminaba entre restos de madera, sosteniendo un pañuelo empapado. De pronto, vio un cuaderno medio quemado. Era el diario de su esposo muerto. Diego lo abrió y leyó unas palabras casi borradas. «La tierra no se vende, se hereda». Su respiración se detuvo. Aquella frase no era solo un recuerdo, era una advertencia, y en ese instante comprendió que la historia del río no había comenzado con Rodrigo Esteves, sino con su propio linaje. El sonido del agua lo llevó atrás en el tiempo. En su mente, Diego Serrano vio a su padre arando la tierra junto al mismo río. Muchos años atrás, «Nunca firmes con hombres que no escuchan al agua», le había dicho. El recuerdo se mezcló con el presente. El olor a barro fresco y humo aún era el mismo. Laura Serrano cerró los ojos y murmuró: «Tu padre se opuso a ellos, por eso desapareció». Diego sintió un frío recorrerle el cuerpo. Elena Martín abrió el diario, donde aparecían nombres de empresarios, contratos y una firma. Rodrigo Esteves. «Todo comenzó antes que nosotros», dijo Diego, su voz quebrada. El viento sopló desde el sur, arrastrando páginas sueltas que cayeron al agua. En una de ellas, un símbolo tallado repetía el de las paredes del molino. El río siempre había sabido la verdad. Horas después, Diego Serrano llegó al viejo despacho donde Rodrigo Esteves guardaba sus archivos. Las paredes olían a madera húmeda y ambición. «Tú sabías todo desde el principio», dijo Diego. Rodrigo levantó la vista con calma. Sabía más de lo que podía soportar. En la mesa, una foto antigua mostraba al padre de Diego estrechando la mano de Rodrigo. La sangre le hirvió. La sangre le hirvió. Elena Martín miró los documentos temblando. «Tu familia vendió el río hace 30 años», murmuró Rodrigo. «Yo solo cumplí un trato antiguo». Diego sintió el peso de generaciones clavarse en su pecho. «Mi padre murió por protegerlo», dijo. Rodrigo respondió: «Murió por su orgullo». El silencio llenó el espacio. Diego cerró los ojos y entendió que la verdadera herencia no era la tierra, sino la culpa. Rodrigo Esteves encendió un cigarro y habló con voz baja, casi serena. «El río no muere por mis manos, Diego Serrano,
muere porque nadie quiere mirarlo cuando pide ayuda. Diego lo observó, confundido. ¿Tú hiciste esto? Rodrigo sonrió. Yo solo mostré lo que ya eran. Laura Serrano, que había entrado sin ser vista, gritó: ¡Calla! ¡Tú envenenaste nuestras raíces! Rodrigo se levantó lentamente. Vuestro apellido construyó la represa. Yo solo la amplié. Las palabras golpearon el aire como piedras. Diego sintió que el suelo temblaba, no por la ira del hombre, sino del río. Entonces todos somos culpables, murmuró. Rodrigo apagó su cigarro en la mesa y dijo: por fin lo entiendes. El eco de esas palabras se mezcló con el murmullo del agua que empezaba a subir. La tarde se volvió dorada y triste. Diego Serrano se sentó junto al río, mientras el agua volvía a fluir limpia por primera vez en semanas. Elena Martín colocó el diario sobre una piedra, dejando que el viento lo abriera. Entonces, todo este tiempo, luchábamos contra nuestra propia sombra, dijo ella. Diego asintió, el sol reflejándose en sus ojos cansados. Laura Serrano se arrodilló junto a él. Tu padre murió creyendo en ti, susurró. Diego tomó su mano y la apretó. No hay redención sin verdad, dijo. Las cigarras volvieron a cantar. El río, en calma, parecía escuchar. En el horizonte, la represa crujía, como si la tierra reclamara lo suyo. Diego cerró los ojos. Por primera vez, no sintió culpa. Solo la promesa de reconstruir lo que el fuego destruyó. La noche se partió en dos con el rugido de la tormenta. Diego Serrano avanzó entre la lluvia, cada paso hundiéndose en el barro. El aire olía a hierro y miedo. Desde la represa se escuchaban motores encendidos, y el agua golpeaba los muros con furia. Elena Martín corrió tras él, gritando su nombre. Laura Serrano rezaba en la distancia, aferrada al rosario. Rodrigo Esteves observaba desde el muro, su silueta recortada por relámpagos. No puedes detener el progreso, gritó. Diego respondió: no es progreso si mata lo que somos. Las luces parpadearon, un trueno sacudió la tierra, y el río comenzó a elevarse. Los ojos de Diego brillaron con rabia y promesa. Todo estaba a punto de romperse. El trueno fue reemplazado por gritos. Diego Serrano corrió por los pasillos metálicos de la represa. Rodrigo Esteves lo esperaba junto al control de válvulas. Tú no entiendes, Diego. Sin mí, este valle muere. Diego gritó. Contigo, ya está muerto. Elena Martín irrumpió con una linterna, apuntando hacia los tanques. «¡Va a colapsar!», dijo con pánico. Rodrigo sonrió. A veces hay que destruir para renacer. Diego avanzó, golpeando la consola, desactivando los motores. Rodrigo lo empujó. Ambos forcejearon bajo la lluvia. El metal resonó como un tambor de guerra. Laura Serrano observaba desde el túnel, gritando su nombre. El agua comenzó a filtrarse por las grietas. Nadie podía detenerlo ya. La represa estaba viva y respiraba furia. El suelo tembló. Un sonido profundo recorrió la estructura. Elena Martín corrió hacia las válvulas, intentando cerrar las compuertas. ¡Corre, Diego!, gritó. Rodrigo Esteves trató de detenerla, pero un rayo iluminó su rostro justo antes del impacto. Un chorro de agua rompió la pared y la arrastró. Diego intentó alcanzarla, pero solo encontró su linterna flotando. «Elena», susurró. Laura Serrano cayó de rodillas,
rezando entre sollozos. El rugido del agua cubrió todo. Diego se quedó quieto, empapado, sintiendo el peso del sacrificio. Ella creyó en el río más que nosotros, dijo con voz rota. En el aire flotaban cenizas, gotas y dolor. El silencio tras el estallido fue más violento que el sonido mismo. El río rugió como una bestia liberada. Diego Serrano subió al muro central, empapado de sangre y lluvia. Rodrigo Esteves, herido, lo esperaba con un arma. «Este río me pertenece», gritó. Diego avanzó despacio. El río no pertenece a nadie. Los relámpagos iluminaban sus rostros, dos hombres reflejando la misma furia. Rodrigo disparó, pero el viento desvió su puntería. Diego saltó, derribándolo, ambos rodaron por el suelo. En el forcejeo, el arma cayó al agua. «Acéptalo», dijo Rodrigo. «Tu familia lo vendió». Diego respondió: «Y yo seré quien lo libere». Presionó el control de emergencia y las compuertas se abrieron. Un torrente gigantesco los cubrió. El rugido del río se convirtió en un grito ancestral. La naturaleza había decidido. El amanecer emergió sobre un valle transformado. La represa había colapsado, el río fluía libre y violento, arrastrando ruinas y recuerdos. Diego Serrano se levantó entre lodo y restos de concreto, la respiración pesada. Laura Serrano caminó hacia él, apoyándose en su bastón. «El río ha vuelto», murmuró. Diego miró el horizonte. Pero el precio fue alto. Entre las aguas flotaba el pañuelo de Elena Martín. Lo tomó, apretándolo con fuerza. El sol cruzó las nubes, iluminando el cauce que volvía a cantar. Laura dijo: «El río guarda su memoria». Diego respondió: «Y su perdón». El silencio posterior fue puro, casi sagrado. La tierra se estremeció una vez más, pero esta vez no fue de miedo, sino de alivio. El amanecer llegó con un silencio casi irreal. No quedaban sirenas ni gritos, solo el susurro del agua recorriendo el valle libre. Diego Serrano caminó entre restos humeantes, el barro pegándose a sus botas. Laura Serrano lo observaba desde la colina, con el rostro iluminado por la luz dorada. «Sobrevivimos», murmuró. Él no respondió. Cada piedra parecía una tumba, cada gota una despedida. El aire olía a hierro y renacimiento. Entre los escombros encontró una cinta roja, la que Elena Martín usaba para atar su cabello. La sostuvo en silencio. Sus manos temblaban, pero su mirada estaba firme. El río hablaba de nuevo, y su voz ya no dolía. Sonaba como perdón. La vida había vuelto, aunque nada era igual. El valle respiraba lento. Diego Serrano se detuvo frente al cauce limpio, donde el reflejo del cielo parecía nuevo. Cerró los ojos, escuchó su propio pulso, mezclado con el murmullo del agua. «Perdí demasiado», dijo en voz baja. Un eco le respondió, como si el río entendiera. Recordó las risas de Elena Martín, el sonido de su cámara, las palabras de su madre: «La tierra no se vende, se hereda». Todo giraba en su mente como un rezo. Laura Serrano se acercó despacio, apoyando una mano en su hombro. «El río te eligió». «¿Diego?», susurró. Él asintió, las lágrimas mezclándose con el rocío. El sol comenzó a calentar la orilla, y un pez saltó del agua. La vida no pedía permiso, simplemente seguía. El viento sopló con dulzura, y entre los reflejos del agua, Diego Serrano creyó ver una silueta. Era Elena Martín, vestida de blanco, sonriendo desde la otra orilla.
Lo lograste, pareció decir. Su voz, apenas un eco, se confundió con el rumor del río. Diego dio un paso adelante, pero la imagen se desvaneció con el sol. Gracias, murmuró. Laura Serrano, detrás de él, cerró los ojos, comprendiendo sin palabras. En la superficie del agua flotaba la linterna de Elena, todavía encendida. Diego la tomó con cuidado y la dejó encendida sobre una piedra. Que guíe a quien venga, dijo. Por un instante, el aire se llenó de luz tenue, y el silencio se volvió sagrado. El río guardó su secreto. En la vieja casa del molino, Diego Serrano encendió una vela. El lugar olía a madera húmeda y memoria. Sobre la mesa colocó el diario quemado de su padre. Laura Serrano lo miró desde la puerta, con un leve temblor en la voz. Él también peleó por esto, dijo. Diego abrió el diario y leyó una frase casi borrada. El río no olvida, pero perdona a quien lo escucha. Una sonrisa leve cruzó su rostro. Afuera, el viento movía las ramas del olivo. La vela titiló y una llama bailó sobre el papel. Aprendí tarde, susurró Diego, pero escuché. Laura sonrió. El silencio fue cálido. El día terminó con calma. Diego Serrano caminó hasta la orilla del nuevo cauce, el sol hundiéndose tras las montañas. Llevaba una piedra blanca en la mano. Por los que se quedaron, dijo, lanzándola al agua. Laura Serrano lo observó, envuelta en el resplandor del atardecer. Las ondas se expandieron lentas, brillando como cicatrices curadas. Diego respiró profundo. Ahora entiendo, murmuró. El río no era nuestro. Nosotros éramos su reflejo. Un grupo de garzas cruzó el cielo, y el viento cambió de dirección. El valle guardó silencio, como si escuchara. Diego sonrió por primera vez en mucho tiempo. El agua respondió con un suave murmullo. La historia del río había cerrado su herida. El valle amaneció inmóvil. La bruma se elevaba del agua como un suspiro del pasado. Diego Serrano se sentó sobre una piedra, mirando el cauce tranquilo. El aire olía a tierra húmeda, no a destrucción. Laura Serrano caminaba lentamente hacia él, con una cesta vacía en las manos. Todo terminó, dijo con voz suave. Diego observó el reflejo del cielo en el agua. Nada termina, respondió, solo cambia de forma. El río avanzaba despacio, llevando hojas doradas como promesas. El viento sopló y una garza blanca cruzó el horizonte. En su vuelo, él vio el cierre de todo. Lo perdido seguía allí, pero transformado. El silencio era la única verdad que quedaba. Y en ese silencio, el mundo respiró de nuevo. El día avanzó con pasos lentos. Diego Serrano caminó por el borde del valle, dejando atrás los restos de concreto cubiertos de musgo. El sol acariciaba la nueva corriente que fluía libre. En la distancia, los aldeanos reconstruían pequeñas casas. El río vuelve a guiarnos, pensó. Se detuvo junto al árbol caído del inicio, ahora cubierto de brotes verdes. Laura Serrano dijo, la tierra perdona cuando uno la escucha. Diego asintió. Dejó su chaqueta sobre la rama y siguió caminando hacia el horizonte. Cada paso sonaba como un latido. El viento levantó polvo y semillas. Detrás de él, el río seguía su curso, eterno, sereno, testigo silencioso de todo lo humano. Esa noche,
El molino volvió a encender su luz. Diego Serrano encontró una grabadora entre los escombros. Al presionar play, escuchó la voz de Elena Martín. Si el río habla, escucha, no luches contra su memoria, flúyela. Su voz era clara, serena. Diego cerró los ojos, y por un momento, el pasado se mezcló con el presente. Laura Serrano encendió una vela y la colocó junto al diario de su esposo. «Ella vive en el agua», dijo. Diego respondió, «y en nosotros». El sonido del río acompañó la grabación hasta el final. Cuando el silencio regresó, parecía una bendición. El molino respiraba como un corazón antiguo. Todo volvía a su ritmo natural, lento, sabio, eterno. Con el paso de los días, la vida regresó al valle. Los niños jugaban junto al río. Los peces volvían a brillar bajo el sol. Diego Serrano ayudaba a reparar una barca, sus manos cubiertas de barro y esperanza. Laura Serrano sonreía, mirando el agua correr. El aire estaba limpio, las montañas reflejaban luz. Una mujer joven plantó un árbol donde antes hubo fuego. «Esto es nuevo», dijo Diego. «Con calma», Laura respondió. «No, hijo. Esto es lo que siempre debió ser». El río cantó bajo el viento. El sonido no era triste ni alegre, solo verdadero. El valle ya no temía recordar. El pasado era una raíz, no una cadena. Al caer la tarde, el cielo ardía en tonos rojos y oro. Diego Serrano caminó hasta el centro del puente destruido, ahora cubierto por flores silvestres. Se inclinó. Tocó el agua y sonrió. «Ya estás libre», dijo. Laura Serrano lo observó desde lejos, en silencio. El río respondió con un murmullo suave, casi humano. El viento llevó una última hoja sobre la corriente. Diego la siguió con la mirada hasta perderla. Luego se levantó, mirando el horizonte. En su rostro había paz. El sol desapareció detrás de las montañas y el valle quedó envuelto en luz tibia. El agua siguió fluyendo, eterna, indomable. «La verdad nunca debe ser poseída», susurró el eco del río.